Hallo, mien Nomen es Pastor Quentin Unger un dit es Judy Wiebe. Un wie wellen vondoag een kjlien bät von waut räden. Wie wellen een dietsche Podcast aunfangen. Un Judy Wiebe es hia fa dise Somma, es see jekomen, es een Intern. Un see well hia methalpen met de dietsche Gottesdeenst. So, Judy, west du een kjlien bät vetalen, wäa du best un waut Gott die opp daut Hoat jelajcht haft? Jo, so ekj sie Judy Wiebe, aus du aul jesajcht hast. Ekj sie Peter Wiebe un Judy, wie wonen, well, mien Dad wudd sajen, wie wonen nich opp de Enj, wie wonen besied de Enj, wäajens wan wie opp de Enj wonen, dan wudden wie lang doot sennen. Jo, sea goot. Oba jo, Gott haft opp mien Hoat jelajcht, proowen opp Dietsch Gott sien Wuat uttolajen. Ekj sie dietsch oppjetrocken, so ekj kjan de Sproak noch, veleicht nich soo goot aus Quentin, oba ekj wudd jleichen proowen daut to brucken, daut daut een Säajen es fa Gott sien Rikj. Jo, sea goot. So, waut wie wellen vondoag doonen es, wie wellen een kjlien bät von een Thema räden, waut Judy opp daut Hoat es un mie uk. Un daut es, woo kjenn wie fa Christus läwen en dise gottloose Welt? Un wan wie von gottloose Welt räden, dan, wie denkjen foaken von waut bees es ooda waut wiet auf es. Oba daut es nich bloos daut eensje Dinkj, eensje Wajch, woo wie daut vestonen kjennen. Een Wajch es, wan wie von Gottloose räden, dan, daut haft to doonen met waut onen Gott es. En Enjelsch saj wie secular. Daut es nich, daut et bloos jäajen Gott es, daut es een Poat von daut. Oba woo läw wie en eene Welt, waut nich mea väl von Gott weeten deit un uk von väl von waut fa Gott well läwen. Un so, daut es een kjlien bät, wua wie vondoag wellen von räden. So, veleicht, wuarom well wie von dit räden, Judy? Veleicht, jo, wuarom es dit een Thema, waut die opp daut Hoat es? Na, wie weeten, aus fa Gott läwen en dise Welt es nich leicht. Doa sent väle Stemmen en dise Welt, waut wellen ons proowen von Gott wajch to leiden. Wie kjrieen von irjentwua News, online. Doa sent soo väl Menschen, waut en onse Welt nenspräakjen doonen, oba waut nich Gott siene Nofolja sent. Un daut deit ons noch mol, daut kaun ons von Gott wajchleiden un wie daut opp irjent aunwoaren. Un soo, fa Gott läwen en dise Welt, wie weeten, daut daut es mäajlich. Gott haft daut jesajcht, daut es mäajlich, oba daut brukt Oabeit un daut brukt Oppaussen. Jo, un ekj jleew, noch mol väl wie Moot. Wan daut schwoa es, oba Gott haft ons Moot jemoakt. Wie sellen eent aundren ermootjen. Un soo, daut es een kjlien bät, waut wie wellen vondoag doonen. So, ekj jleew, wua wie aunfangen wellen vondoag veleicht es, wie wellen een kjlien bät räden, waut es Gottes Rikj un waut es de Welt Rikj? Un soo, waut wurscht du sajen es de Gottes Rikj? De Gottes Rikj wudd irjentwaut sennen, waut unja Gott siene Rejierunk es, ooda irjentwäa, wäa sikj no Gott haft hanjejäft. Soo, wie weeten, Gott es äwa de gaunze, dee haft äwa de gaunze Welt Rejierunk, oba doa sent Menschen, waut sikj noch to Gott han hanjejäft. Soo, wua emma Gott siene Harlichkjeit es, wua emma Gott siene Jerajchtichkjeit es, wua emma doa sent Menschen, waut fa Gott läwen, daut es wua Gottes Rikj es. Un daut es een jeistlichet Rikj. Wie kjennen daut nich met de Uagen seenen, oba wie weeten, daut daut doa es. Jo. Un ekj jleew, een groota Poat von daut Gottes Rikj es, jieda Rikj haft een Kjennich. Un de Kjennich es jekomen, ons Kjennich es Jesus. Un dis Gottes Rikj, daut haft een Aunfank, wan Gott de Welt moaken deed. Un Jesus es jekomen, hee es nu fa aule Eewichkjeit, wua hee de Kjennich woat sennen äwa dise Welt. Jo. Un dan hab wie een kjlien bät jesajcht, waut de Gottes Rikj es. Waut es dan de Welt Rikj? En Openboarunk Kapitel 11, de 15. Varsch sajcht daut, daut es eene Harschoft äwa dise gaunze Welt. Soo, wan wie von Kjennich räden doonen, von Gott sien Rikj, ooda Gottes Rikj, doa es uk eene Harschoft, waut äwa de gaunze Welt es. Un soo, waut es de Welt Rikj? Soo, wan de Gottes Rikj es aules, waut sikj no Gott haft hanjejäft, to Gott siene Rejierunk, daut Welt Rikj woat dan sennen aules, waut jäajen Gott es, ooda waut sikj nich no Gott haft hanjejäft. Soo, dit es de Sind, dit es Soton, dit es aules, waut jäajen Gott sent. Ekj jleew, een Varsch, waut dit fein utlajen deit, es en 1. Johanes Kapitel 2, de 15. un 16. Varsch. Ekj woa daut fa ons läsen vondoag. Siet nich hinjaraun no daut, waut dise Welt auntobeeden haft. Wäa de Welt un äare Lost jieren haft, en däm es nich de Leew vom Voda. Wiels aules, waut en dise Welt es, jeltjierich sennen, hinjaraun sennen no waut de Uagen jankat, un sikj groot doonen, daut staumt nich von dän Himmel, von Voda, oba es von dise Welt. Soo, ekj jleew, hia lajcht daut een bät ut, waut es daut, daut Design es, waut hanjejäft es no de Welt un nich hanjejäft es no Gott, daut haft to doonen met waut em Hoat es. Un ekj jleew, een Dinkj, waut wie Dietsche han jeseenen un ons Hinjagrunt es, wan doa waut Schwoaret es, wan doa Jäajenstaunt es, jeistlich Jäajenstaunt, waut doo wie? Wie trakjen apoat von de Welt. Un dan kjenn wie daut nich vestonen, wuarom es daut de Sind emma metkomen deit. Un daut es wäajen de Welt es nich buta ons, daut es bennalich. Irjentwaut bennalich, waut nich hanjejäft es no Gott, es en de Welt rikj. Jo, wiels wie weeten, aus Jesus siene Nofolja, wie han ons Läwen no Jesus jejäft un dee haft ons jerat. Oba wie sent nich vollkomen. De Sind, dee trubbelt ons noch emma. Jo. Soo, doa es een Poat von Welt, waut noch en ons Hoat bennen es. Un waut Jesus trigjkjemt, daut woat never wajchgonen. Un soo dise twee Rikjen, dee sent opp deeselwje Tiet, soo to sajen. Un veleicht west du een kjlien bät von räden. Waut meent daut, daut wie veleicht en beid Rikjen läwen? Soo, wie wudden kjennen sajen, de Weltrikj, daut es waut wie met onse Uagen kjennen seenen. Soo aus wie wudden kjennen velenjd no Gauss gonen, un doa wudd veleicht irjentwaut weltlich aungonen, oba, un soo, daut wudd to sajen sennen, daut es de Weltrikj, wie kjennen daut seenen, oba wie wudden velenjd deeselwje Gauss gonen, un wie brinjen de Gottesrikj met ons, daut es jeistlich. Soo, krakjt en deeselwje Städ, doa gonen twee Rikjs aun, twee Welten. Daut es daut Weltrikj, fa waut de Welt läwen deit, oba wie sent doa uk, un Gott siene Nofolja, wie sent uk en de Welt, un daut es jeistlich, soo, dee gonen toojlikj om. Sea goot. Soo, de Bibel lieet väl von een Burja sennen. En Enjlisch saj wie citizen. Un soo, waut meent daut dan, daut wie een Burja sent von Gott sien Rikj, oba wie wonen en dise Welt? Daut es eene goode Froag. Soo, en Kolossa 1 Varsch 13, dit es een sea feina Varsch, waut sea kloa moaken deit, woo Jesus haft ons jerat. Daut sajcht, hee haft ons ut de Jewault von diestre Machten rutjerat un haft ons nenjesat en daut Rikj von sienen leewen Sän, Jesus Christus. Soo, hia kjenn wie kloa seenen, wie wieren mol en daut diestre Machten, wie wieren mol unja de Jewault von de diestre Machten. Soo, ea wie Christen wieren, wie wieren en de Sind enjebungen, aunjebungen, un wie sent en dise Welt nenjebuaren, waut wie, wan wie ieescht mol jebuaren wieren. Oba Jesus, dee haft ons doa rutjerat. Un dee haft ons en een nieet Rikj nenjesat. Soo, nich bloos daut dee haft ons von de Sind rutjerat un dan haft ons toch jeloten, dee haft ons en een bätret Rikj, en een stoakjret Rikj, een eewjet Rikj nenjesat. Soo, doa kjenn wie seenen, de Radunk, daut meent, wie sent von de Weltrikj rutjenomen un en Gottes Rikj nenjesat. Un de Rikj, doa es de Kjennich Jesus Christus, Gott sien Sän. Jo, ekj jleew, daut es wichtich, woo wie vestonen doonen, daut wan wie noch en dise Welt läwen, de Harschoft, wäa Kontroll äwa ons haft, wäa de Macht äwa ons haft, es jeendat. Wie sent, wan wie hia noch läwen, dan dise Welt, de Harschoft, de jeistliche Harschoft, waut äwa dise Welt Kontroll haben, dee derwen nich mea Kontroll äwa ons haben. Wie kjennen en Frieheit läwen. Un daut es en Johanes Kapitel 8, sajen deit, wäa de Sän frie moakt, dee es werkjlich frie. Un wie kjennen aun daut fausthalden. Ekj jleew, een Dinkj, waut noch hinkomen deit, es, daut wie eene Hopninj haben. Soo, waut een kjlien bät sajen, woo daut ons Hopninj brinjen deit, daut wie fa Himmel läwen un nich bloos fa hia. Jo, soo, wie haben Hopninj fa de Tookunft, wiels wie weeten daut, wie sent Derchwaundra en dise Welt. Soo, Gott sien Sän, Jesus, de Kjennich von de Gottesrikj, dee woat noch een Dach trigjkomen un dee haft vesproaken, dän sien Rikj hia opp Ieed opptostalen. Soo, wie haben eene Hopninj, even wan Dinja en dise Welt, daut lat soo, you know, de Weltrikj woat bloos jewennen, ooda Dinja sent nich soo aus daut Gott wudd wellen. Wie weeten, daut woat veleicht fa een Stoot schwoa sennen, oba Gott haft vesproaken, dee woat aul de Menschen, waut en dän sien Rikj wonen, dee woat dee fausthoolen. Jo. Jo, un ekj jleew, wan wie von, burjasche Rajcht räden doonen. Ekj jleew, du hast ea jerät von een Pass han, een Pass han, woo de Pass wiest, wua wie een Burja sent. Daut wiest, to waut von Rikj wie hieren. Un wan Jesus ons raden deit, hee jeft ons een Tieekjen, daut wie Poat von sien Rikj sent. Un daut Tieekjen es, daut wie wadajebuaren sent. Un soo, ekj wudd ons waut froagen, wan Gott wudd no ons Pass kjikjen, hee ons Pass wudd seenen, to waut von Rikj jehieet wie? Sent wie Poat von sien Rikj ooda sent wie noch bloos Poat von de Weltrikj? Jo, en Filippa 3, Varsch 17 bat 20, daut sent feine Varschen, wua de Unjascheet tweschen Menschen, waut fa de Welt wonen, un Menschen, waut fa Gott wonen, daut es sea kloa to seenen, ekj woa dee läsen. Paulus sajcht: Breeda, komt mie hinjaraun un kjikjt opp dee, dee soo läwen aus ekj aun daut väajeläft hab. Aun daut väajeläft hab. Ekj hab junt daut aul foaken jesajcht un saj daut nu noch eemol met Tronen. Väle läwen soo, aus wan dee de Fiend von Christus sien Kjriez sent. Äa Enj woat de Vedaumnis sennen, wiels äa Buck es äa Gott. See sent stolt met daut, wuamet see sikj schämen sullen, un see beschaftjen sikj met Dinja, dee to dise Welt jehieren. Soo, dit sent de Menschen, waut to de Welt jehieren un fa de Welt läwen. Un Paulus, dee mott eefach roaren, wan dee äwa dise Menschen denkjen deit. Veleicht wiels dee wia eemol een von de Menschen, waut fa de Welt läwen deed. Un Varsch 20 sajcht: Onse Burjarajcht oba es em Himmel. Un wie luaren aul doano, daut ons Heilaunt un Har Jesus Christus von doa komen woat. Soo, dit es krakjt, wua wie lieren doonen von de Burjarajcht, wua ons Passa, daut es em Himmel. Wie haben hia veleicht een kanadeschen Passa ooda mexikaunischen Passa, waut emma, oba ons jeistlicha Passa, waut doa eewich woat bliewen, daut es em Himmel. Un wie haben uk de Vespräakjunk, daut Jesus woat een Dach trigjkomen un hee woat ons en daut niee Rikj voll nenbrinjen, ooda nennämen. Un wie sent Derchwaundla. Un wan ons daut hia wua een Aumt es, dan go wie aun Holidays, nich? Un dan, oba wan wie fa Vacation foaren, dan sent wie bloos Derchwaundla. Wäajen wua wie sent, daut es nich ons Tus. Wie sent doa bloos fa eene korte Tiet. Un wan wie hia no Gott sien Rikj, wie sent hia Derchwaundla. Un wudden kjennen sajen, wajch, hia, dit Läwen, waut wie haben, daut es ons Vacation. Un daut es eene Tiet, wua wie wada woaren tus sennen. Un fa dee Tiet frei wie ons. Jo, nochmol, wan daut ieeschte latste Deel von Vacation kjemt, dan denkjt eena: "Oh, ekj well nu aul jlikj no Hus to gonen", wua daut, un ekj jleew, soo woa wie ons uk spieren, wan Jesus hia trigjkjemt. Nu sent wie tus. Jo. Un ekj jleew, dit es dan een Wajch, wua wie daut vestonen kjennen, wie läwen fa Gottes Rikj, wan wie hia uk en dise Weltrikj läwen doonen. Soo daut es mäajlich, daut wie hia, wäajen, wan wie nich opp dise Welt läwen, wua wie wonen. Oba wie brucken nich fa dise Welt läwen. Wie brucken nich unja Soton siene Harschoft läwen. Wie kjennen unja Jesus Christus siene Harschoft läwen un siene Jewault. Un soo woa wie fa Gottes Rikj läwen. Soo, wan wie fa Gott sien Rikj läwen sellen, un wie doch hia wonen dan en dise Welt, woo kjenn wie dan fa Gott läwen? Soo, waut sajcht de Bibel von dit? De Bibel sajcht väl waut von dit. Wie woaren en Matäus 5 kjikjen. Dit sent jrod een von de Kapitels, wua Jesus väl von daut Gottes Rikj räden deed un waut daut, sorry, to bedieden haft. Soo, ekj woa dise Varschen uk läsen. Matäus 5:13. Un Jesus sajcht: "Jie sent daut Solt oppe Ieed. Wan oba daut Solt daut Jeschmack veliest, wäa kaun daut wada soltich moaken? Daut es dan to nuscht to brucken. Jie kjennen daut bloos noch utschedden un von de Menschen vekloagen loten. Jie sent daut Licht fa dise Welt. Daut es onmäajlich, eene Staut to vestäakjen, dee opp däm Boajch licht. Kjeen Mensch stekjt eene Laump aun un bestalpt dän unja een Ama. Dee woat doch opp een Laumpenhoola jestalt, daut doa fa aulem em Hus Licht es. Soo lot uk jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen." Soo, hia kjenn wie seenen, Jesus, dee deed daut Gottes Rikj, ooda de Menschen, waut en Gottes Rikj wonen doonen, oba en dise Welt wonen, de Biespel waut hee jeft, daut es Solt un Licht. Un wie kjennen seenen, een Solt waut doa nich opp irjent opp daut Fleesch es un waut nich jebrukt woat, daut es to nuscht to brucken. Soo, wan eena wudd von Stua trigjkomen, eena haud Solt jekoft, oba daut must em Aufwaschdesch bliewen, daut wudd nich Senn moaken, wiels dan halpt daut nich. Un wan eena wudd sajen, okay, hia es een Licht, du motst daut bloos enne Doos nämen, oba daut saul doawäajen de gaunze Stow Dach moaken. Daut moakt uk kjeen Senn. Soo, hia kjenn wie seenen, Jesus haft, dän sien Velangen es, daut wie een Unjascheet moaken en dise Welt. Soo aus Solt Fleesch fresch hoolen deit un soo aus Licht de gaunze Stow Dach moaken deit, wie aus Gott siene Nofolja, wie kjennen fa dän sien Rikj läwen en dise Welt. Wie kjennen aus Gott siene Kjinja en de Welt nengonen, wiels wie haben een aundren Kjennich aus de Welt un wie kjennen Licht un Solt sennen fa de Welt. Onen daut de Welt ons woat äwanämen, ooda onen daut wie woaren, daut de Welt äwajewennen woat äwa ons, nä? Jo, krakjt. Jo, ekj jleew, dit es een Punkt, waut ekj jleew, wudd fein sennen, wan wie Christen wudden jriepen, wäajen ekj jleew, noch mol schämen wie ons, daut wie Solt sent. Wie schämen ons, daut wie Licht sent. Un Gott haft ons daut jemoakt. Hee haft ons soo jemoakt, wan wie wadajebuaren sent, daut wie sellen een Solt sennen. Wie sellen een Licht sennen. Wie sellen Goodet brinjen, siene goode Norecht, siene Evangelium, wie sellen daut to de Welt brinjen. Daut es, wie sellen ons nich met daut schämen. Daut es Gott, waut daut jedonen haft. Un hia es een Dinkj, een Solt moakt mieeschte Dinja bäta. Wan wie backen doonen, even daut waut seet es, daut doo wie een kjlien bät Solt mank. Wäajen Solt moakt meist aules bäta. Daut es mäajlich, daut doa too väl Solt es, oba de Solt, waut hia von räden deit, daut es onmäajlich, daut et too väl Solt jeft. Un soo, wan Gott ons Solt jemoakt haft, woa wie daut dan uk, woa wie daut Solt sennen, waut Gott jemoakt haft. Jo, un ekj docht uk jrods aun mien Brooda, dee es nu sea aun Steaks backen. Un hee säd, wan eena well een Steak backen, eena mott daut Solt een Dach verhäa, daut doa eefach nendrekjen, like, met Jewault. Un ekj docht uk soo, like, wan wie aus Christen wudden ons met Jewault, like, en de Welt nenn, es et Gott sien Licht, like, woo von Unjascheet daut wie moaken. Enne Städ bloos een bät haulf un haulf fa Gott läwen. Jo, un daut meent dan, daut wie sellen uträakjen no de Welt. Gott räakjt ut no ons, wan wie en Diestanis wieren. Gott räakjt ut no ons, wan wie kjeen Schmack hauden, soo to sajen. Un krakjt soo wajch, woo Gott Jnod wiesen deed no ons. Nu sell wie uträakjen met Gott siene Jnod, waut hee ons jejäft haft, uk no de Welt. Soo, ekj jleew, noch een Dinkj es, wie kjennen bäden, soo aus en Matäus Kapitel 6, de 10. Varsch sajcht, daut Gott sien Rikj saul komen. Matäus Kapitel 6, de 10. Varsch sajcht: "Lot dien Rikj komen. Lot dien Wellen opp de Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel." Soo, wie weeten, dise Welt es nich soo aus see saul sennen. Wie wachten fa dän Dach, wua de Kjennich, waut aul Kjennich äwa de Gottesrikj es, waut nu meistens bloos jeistlich es. Hee woat trigjkomen. Un hee woat daut, waut nich rajcht es, nu es, nich rajcht es, daut woat hee aula trajcht moaken. Un wie wachten fa dän Dach. Un daut es nich bloos een Dinkj, waut wie sajen. Dit es eene Woarheit, waut wie ons sellen aunhoolen. Un soo, wie woaren nich bloos fa nu läwen, wie woaren nich bloos läwen fa vondoag un morjen, wie woaren wieda wajch kjikjen fa dän Dach, wua Jesus woat komen un aules woat wada rajcht sennen un aules woat trajcht jemoakt. Un wie weeten, fa Jesus to läwen un fa de Gottesrikj to läwen, es nich emma leicht. Wie motten väasechtich sennen. Un wie sent noch nich perfekt, wie sent noch nich vollkomen. Un soo, woo kjenn wie fa Gott sien Rikj läwen, wan wie uk hia opp dise Weltrikj wonen? Ekj jleew, eent von de ieeschte Dinja woat sennen, wie motten dicht bie ons Kjennich bliewen. Jesus es een sea feina Kjennich. Dee es Himmel veloten, dee es hia opp de Ieed noppjekomen. Un dee haft ons jewäsen, woo wie sellen läwen. Un dee haft ons Leew bewäsen. Un dee es uk väl stoakja aus Soton, ooda aus aule Krauft von de Welt. Soo, wan wie wellen reed sennen, om en dise Welt läwen, oba fa Gottes Rikj läwen. Wie motten dicht bie ons Kjennich bliewen. Un wie kjennen daut doonen derch de Bibel un derch Jebäd. Wäajens en de Bibel, Gott haft ons soo väl Feinet jejäft. Hee haft jesajcht, wäa hee es. Hee haft ons jesajcht, waut hee fa ons jedonen haft. Un hee jeft ons uk een Biespel, woo wie sellen läwen. Un daut jeft ons uk väl Troost, wan wie hieren Jesus siene Wieed, waut to ons jerät sent. Un met Jebäd, daut es ons Jemeenschoft met ons Kjennich. Soo, Gott, woo wundaboa es daut, daut wie kjennen met dän Kjennich räden. Like, wäa wudd jleewen, like, en dise Welt, wie wudden bloos kjennen, like, gonen no de Prime Minister räden, wan emma wie wullen. Wie sent je kjeena en dit Launt, you know? Oba Gott haft daut jemoakt, daut derch dän sien Sän, dee well Jemeenschoft haben met ons. Un derch daut Jemeenschoft, jo, dee deit ons oppbuen un jeft ons emma mea Weisheit un Krauft om en dise Welt läwen, oba fa dän sien Rikj läwen. Jo, un ekj jleew, noch eene Uasoak, wuarom daut schwoa es, emma bloos fa Gott sien Rikj läwen, es, wie läwen noch en daut, waut Paulus nand, daut Fleesch. Un daut Fleesch es, daut es daut, waut äwajebläwen es, soo to sajen, von de Weltrikj. Un wan wie noch en daut Fleesch läwen, dan es wichtich, daut wie eene Grenz oppstalen doonen, daut wie kjennen daut beschitzen, waut wichtich es, waut goot es en ons. Daut wie kjennen daut beschitzen, daut waut Gott en ons deit. Wie wudden, wan wie een feinen Goaden hauden un doa väle wille Tieren wieren, wie wudden doa eene Tun rom moaken, eene Grenz rom moaken, daut daut wudd aules ruthoolen, waut daut wudd vedoawen. Un soo es et uk wichtich, daut wie aus Christen de Grenz oppstalen doonen. Oba daut meent nich, daut aules, waut hia opp dise Welt es, daut daut bees es. Un soo, woo kjenn wie dan daut brucken, waut wie rom ons haben, om Goodet to dise Welt brinjen? Jo, ekj jleew, vondoag dän Dach, waut wie wonen, eent von de Dinja wudd sennen Technology, daut es to seenen, Technology kaun toom sea schlajchtet Jebruck sennen, oba daut haft uk de Kjoakj sea jeholpen, especially nu daut wie nich kjennen toopkomen. Wie kjennen doawäajen de Aundacht fa de Menschen brinjen un wie weeten, even on YouTube, doa sent väle Gottesdeensten on YouTube, waut Menschen aul sea väl jeholpen haben. Soo, doa sent Dinja en de Welt, waut, dee sent nich gaunz schlajcht, dee kjennen uk fa Goodet jebrukt sennen, fa Gott sien Rikj. Oba wie motten even en dee Dinja, wie motten dan de Grenz uk molen. Like, technology es sea feina Biespel, wäajens daut kaun sea leicht toom Schlajchtet jebrukt un wie motten eene sea kloare Grenz haben. Okay, dit es to waut ekj daut bruk un dit es woo väl Tiet ekj bruk met daut. Jo. Un wan daut wieda woat, dan weet ekj aul, daut dit es nich, ekj doo nich Gott sien Wellen doonen, woo ekj technology brucken doo. Jo, soo Gott haft ons väl jesajcht en de Bibel, woo wie fa am läwen kjennen. Soo, waut sent dan some Dinja, waut Gott ons vesproaken haft, woo wie kjennen Jewenst haben äwa de Weltrikj un en de Gottesrikj läwen? Jo, Johanes 16:33 sajcht ons: "Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. En dise Welt hab jie Angst, oba sie jetroost, ekj hab jäajen dise Welt jewonnen." Soo, en dise Varsch, Jesus, dee vetald to dän siene Jinja. Un dän siene Jinja, dee wisten, Jesus wudd boolt an veloten. Un dee hauden sea Angst. Woo wudden dee daut en dise Welt moaken onen Jesus, onen äa Kjennich? Un veleicht soo väl wie, like, Jesus es kjarpalich nich hia. Un wie feelen ons veleicht ea noch auleen. Von wua kjemt onse Help? Un Jesus, dee wist, dee haud Angst un dee wist uk, hee wudd dän siene Jinja nich auleen loten. Soo, hia sajcht hee: "Jie sellen Fräd haben, wäajens ekj hab jäajen dise Welt aul jewonnen." Soo, wan Jesus von Kjriez, dee wia aum Kjriez jenäajelt un dan wia hee vom Doot oppjestonen. Met dän sien Oppstonen, aus dee vom Doot oppjestonen wia, doamet haft hee aul daut Weltrikj, aul de Krauft, waut Soton haft, aul dän siene Harschoft doljebrocht. Doa es nich mol eene Froag, oh, veleicht woat de Welt jewennen, veleicht woat Soton noch de gaunze Welt äwanämen. Like, daut es onmäajlich. Un wie fangen aun, wie säden, onse Hopninj es, daut dise Woarheit, daut wie kjennen fa Christus läwen en eene gottloose Welt, noch mol woa wie onmootich. Oba es doa nich eene Woarheit, es doa eene Woarheit, waut ons eene jratre Fräd brinjen deit, es dit. Wan wie onmootich sent, daut sajcht hia, wie sellen jetroost woaren. Daut Jesus haft jäajen Welt jewonnen. Un doa es nuscht, waut jrata es aus Jesus, doa es nuscht, waut eene jratre Krauft haft aus hee. Jo, wie derwen ons nich grulen. De Welt, dee lat noch mol ernoa grulich. Un wie wundren, woo wiet daut noch aules woat komen. Oba wie weeten, waut de Enj es. Wie weeten, wäa aul jewonnen haft. Un wie weeten, wie läwen en een Gottes Rikj von een Gott, wäa ons leeft, dee leeft ons. Un daut Gottes Rikj, daut es never en Trubbel. Jo. Ekj jleich, daut es, see sajen, daut es niemols en Trubbel. Doa es nich daut, daut woat eemol veleicht vekomen. Doa es nich veleicht, daut woat eemol, daut de Krauft woat velieren. Daut es, daut secha es un daut es niemols en Trubbel. Un ekj jleew, Gott haft ons vesproaken, hee woat ons niemols veloten. Soo, waut sent een poa Dinja, waut Gott ons jejäft haft, jeloten haft, waut ons halpen deit? Ekj jleew, ieeschtens, Gott haft ons sikj selfst jeloten. Soo, ieescht kjeem Jesus, oba dee must je trigj en Himmel. Un dee sat nu aun de rajchte Haunt Gottes un dee deit äwa de Welt rejieren. Oba soo aus de Jesus dän siene Jinja säd, like, dee hauden Angst, dee wudden nu auleen sennen. Un Jesus sajcht: "Ekj woa junt nich auleen loten. Jie derwen junt nich ferchten." En Johanes 14, Varsch 15 bat 18. Jesus sajcht: "Wäa mie goot es, woat miene Jeboten hoolen. Un ekj woa dän Voda froagen, un dee woat junt een aundren Treesta jäwen, dee eewich bie junt bliewen woat." Dee rät von de Heilje Jeist. Daut es de Jeist, dee Woarheit es, dän de Welt nich kjrieen kaun, wiels dee dän nich sitt un uk nich kjant. Jie oba kjanen dän, wiels dee wont en junt un woat met junt sennen. Ekj woa junt nich aus Waisenkjinja loten, ekj woa trigj no junt komen. Daut es aul bat soo wiet. Jo. Jo, un daut de Heilje Jeist met ons es, daut es fa mie emma soon Wunda, woo es daut, daut deselwje Gott, waut aules jemoakt haft. De gaunze Universe, de Stierns, de Sonn, de Mon, un doch, hee läft en ons. Un waut een grootet Wunda es daut nich? Un ekj jleew, noch een Dinkj es, waut Gott ons jeloten haft, es de Bibel. Wie haben et nu soo hendich. Mieeschte von ons kjennen läsen, wan et nich Enjelsch es, veleicht es et eene aundre Sproak, soo aus Dietsch ooda Spaunisch ooda waut fa eene Sproak, wua emma wie wonen. Un wan wie nich een Buak haben, wie haben et aun onse Phone. Un daut es soo leicht nu, Gott sien Wuat to läsen un Gott sien Wuat to horchen. Ekj weet, ekj bejäajen foaken Menschen, waut nich läsen kjennen, oba wan daut nu soo hendich es aun Phone, see kjennen nu de gaunze Bibel derchhorchen. Un Gott es emma met ons. Gott haft ons sien Wuat jejäft, daut hee sikj selfst kaun openboaren no ons. Un daut wie kjennen weeten, woo wie läwen sellen un waut Jesus jedonen haft fa ons. Jo, wie derwen nich wundren, aun waut wie sent. Un ekj jleew, een Dinkj es, Gott haft ons de Kjoakj jejäft. Un ekj jleew, doa es kjeene Tiet, veleicht en 2019, 2020 un 2021, wie kjennen seenen, woo wichtich daut es, daut wie to de Kjoakj jehieren. Un wan wie von Kjoakj räden, dan, wie räden nich von bloos een Jebied. Wie räden von eene Grupp Menschen. Un daut es veleicht hia besonda en Ontario, veleicht äwa een haulwet Joa ooda äwa een gaunzet Joa aul, wua wie nich kjennen aus eene volle Grupp toopkomen. Oba wua emma mea aus twee ooda dree Christen toopkomen, daut es eene Kjoakj. Un wan wie toopkomen doonen, daut es een Jeschenkj von Gott. Gott haft daut soo jemoakt, daut daut een Jeschenkj es. Un daut es derch toopkomen, daut wie ons woat jetreest, daut ons woat oppjebut un daut wie fa Jesus kjennen läwen met Moot. Un ekj wudd sajen, wan jie nich to de Kjoakj jehieren, sieekj junt eene Kjoakj. Doa es kjeen soon Dinkj aus eene Kjoakj, waut perfekt es. Doa es kjeen soon Dinkj, waut eene Kjoakj, waut volkomen es. Oba daut es wichtich, daut wie met eene Grupp Menschen toopkomen, waut Jesus Christus leewen deit un Jesus Christus nofoljen deit. Wie wellen vondoag schluten, ekj jleew, met een poa Froagen. Un de ieeschte Froag es: Wäa es dien Kjennich? Wie haben jerät vondoag fa Gott sien Rikj to läwen, wan wie uk en dise Welt läwen. Un daut es wichtich, daut wie ons unja Jesus Christus siene Harschoft saten. Un wie wellen junt uk Moot toospräakjen. En dise Welt läwen es nich emma leicht, oba Gott haft ons een Deel Goodet vesproaken. Dee haft ons dän sienen Sän jejäft, waut ons rut de Welt rutraden deit. Dee haft ons dän sienen Jeist jejäft, waut ons deit halpen. Un dee haft ons de Bibel jejäft un Jemeenschoft jejäft met aundre Menschen. Un wie weeten, daut wie haben eene eewje Hopninj, wiels Gott haft jewonnen. Un wie kjennen verwoats kjikjen, no wan hee woat trigjkomen. Un uk, wie kjennen en dise Tiet uk Fräd haben, wiels wie weeten, hee jeit met ons, aus wie dit proowen uttofinjen, woo wie kjennen en dise Welt läwen. Jo. Soo, wie gonen nich auleen, wie läwen nich auleen en Gott sien Rikj. Un wie mootich wieda wajch gonen en Jesus Christus siene Krauft. Gott sien Säajen. Wie sent dankboa, daut jie haben vondoag met ons toop jewast en dise Podcast. Un wan jie irjent eene Froag haben ooda veleicht well jie von een jewesset Thema hieren, ekj wudd bloos sajen, daut jie räakjnen no ons un wie wachten toom von junt hieren. Jo, dankscheen fa horchen. Okay, Gott sien Säajen.